thaij phom. Hnub no peb tuaj plag, tuaj plag puag pem hauv His Xab pem Ntxoov Lauj Zos. Tus dej Ntxoov Lauj Zos yog tus no. Thaij kuv rab cuab cab. No lub cub tawg no ces qha npua teb thiab qha mos lwj. Tiam sis mas tsis muaj qhov tsis qha heev li thiab. Laij hav zoov na. Thaj no ces mus txog ces muab txiav tas ces muab lwm pov tseg no. Chaw pw zoo no, chaw pw. Ub, me nyuam ntaiv. No yog. Me nyuam ntaiv ntxim qab tag tag. Tej tug koj paub tau siav, cov zoo koj. Nag hmo neb mus khawb puas nyuaj thaub? Pob nyuaj a. Tas tsawg raj ntsawj na? Tsis tas ib rag. Ib rag na. Tshuab ib pliag ces lub raj cia li to tav ces. Cov npauj no puas noj quav? Tsuag ywg, tab tom ntsia tas thiab qhov no los to tav no thiab ces khawb. Tom txoj kev tsheb rau dav. Yog koj tsis nyob pem roob pem. Daj av tus lo lo av. Npua duav ntev ntev. Lub kaub me twg os, lub kaub zoo no. Kav liam tuaj mas, kav liam thiab lais thiab, caiv kuam thiab peb sawv daws puav leej nyob pem no coob os. Daj av tus lo lo av. Npua duav ntev ntev. Lub kaub me twg os, lub kaub zoo no. Kav liam tuaj mas, kav liam thiab lais thiab, caiv kuam thiab peb sawv daws puav leej nyob pem no coob os. Tau nej cov pob caug ua tsis tau hauj lwm. Npaj tsaug, hnub no tau ib tug maum tsaug muaj xya lus, twb tsis pum lauj kaub no thiab. Tab tom muab tsaug nplooj siab coj los ci ntawm no. Khiav dej mas. Rau dej rau kib kib tso mas. Muab duav los do tib tso no ces tsis siv rau dej rau cas. Do kom txhob pom cov ntsev ntawd soj yog. Muab duav tuaj do. Cov ntsev cov pees nuag ko thiaj cov qab no ho tsis pub pom. Do kom thawm tsis no na. Muab duav tuaj ho. Do muab xa. Zoo yam ntxeev thiab yog. Tsis muaj tsis hauv los rau dej ntsis me rau. Muab duav do qhauv do mov tias do zaub. Koj do peb lwm koj mas kom cov nqaij koj qab ntsev qab pees nuag rau koj kua tej. Zoo yam lauj kaub koj mas laim kws thiab. Koj yuav do mas koj poob kiag hauv. Ntxuav yog dam koj na. Tham ntxuav yog. Nws tau ib tug len haj thiab. Hnub no ces tau tus len thiab tus niag maum tsaug muaj xya lus no xwb.